Intatheli yezindaba ze-Newsroom Africa ekwethula lezi ndaba zethu uSipha Kema. Selokhu-ke inkanise endaweni yesigameko izinsuku ezintathu manje ihlanganisele nanku-ke umbiko. Sisalindile eGeorge nanjengangoko abahlanguli basaqhubeka nokukhangela amaxhoba alentlekele. Lusuku lwesibini ngoku kukhangelwa abasavaleleke kobu bugoxo. Ngentsimbi yesithathu urhulumente waseNtshona Koloni ubambe indibano namaqela ohlangulo ngelithi azawusuka kwindawo yoxhwayelo nanjengangoko kuzawuqalisa inkqubo yokudiliza isakhiwo. Intloko yezohlangulo ithi ayinakho ukubeka ubomi beqela lokuhlangula emngciphekweni. Wonke umntu usemlindweni nanjengangoko ogandaganda sebeqalisa ukudiliza intsaselo yesakhiwo. Kwiindaba zethu niziphathelwa yiNewsroom Africa, ndingusipha Kema eGeorge eNtshona Koloni.